Ia whaatala whaatu le paia mana mamalu o le tātou watunu. Whaafonga mai mo mai fo i nei tū lao le aso. Ia whaatalofa ma whaamalo atu le tawātai. Ia whaafitai le alofo le atua ua taitaina mai i le tātou watunu i le langi mama ma le soifua le lei i le nei aso. Ia o le tātou polkalame whaawau. O lea ua tolu nei lea o vaiaso o whapena o na whaia le nei tautalanga ma le whaasalalaunga i le mai a mai o le whaunatanga le tātou kāpeneta. Ia tāua fo'i ia le oto inatu o nisi o whaiunga. Ia manisi fo'i o kāpenanga mga i o inga le tātou whainga malo mo le silafia i le tātou watunu. O le vaiaso le lai le whaiunga o le vaiaso sa whaiai se sauninga amatalia ai ia le toe whaaleleia o le tātou wafu i ni tautu tai. Mai o se poloketi o loo lango mai e fo'i ia tātou pāanga mai fafo ai mai se le whalitupe o Asia. Mai o le whaaleleia o tūlanga ese mo le tātou wafu i le talingalu e pui ai ia le ngalu mai le tino le wafu o le whaaleleia o le nofoanga o le wafu o le whapea fo'i o whale i lunga o le wafu. Ia manisi fo'i o ngai o inga e patino i le ngāluenga o le ofisa o le tiute. I le whaatauina mai leo se masini whaata e whaingofie o na mawai o loa o lo whapea o na awina mai i le tunu. Ia ma whaasau ai le ngā duenga tele o le tautala uma mai fafo o loa e whai e le fua o le ngā duenga a le tātou tiute. Whaalau tene nā tu fo'i ia le whanua e whapena o na te wai a tātou containers. Ia atonu o isi ata ia e whaailoa mai ai. Le whaatupula ia o loa o loo mo'unia i tātou watunuu. Ia ma whapena o na tāpena i ai le tātou wafu i matautu. O lesi tu tāua fo'i o ngā ruenga le tātou malo o ana ngā ruenga titele. Mai o lea wa iele wafu e pei o whaamatala i nātu. Ia au loo whapea fo'i o na whaawau ia le tātou ngā ruenga tele i le awala lea ngā isisifo i le malai waalele. Ma o lea sa whaawau atu lava ia le tātou awala lea mai seina i mālua. Ia ma lea ua whaawau atu anga i whale asiu ma whaasito'o. Ia o le tātou awala lea e pito siri lava o na mamafa le whewa inga o tāwale le ngata o le malai waalele a whapea fo'i ia le wafu. Ia mai pito to'o tele fo'i le nofo ia o le vaenga lea o le atunuu. E tangata anu Samoa mai tāua tele ai la le tātou awala lea i le whiawhio ai o le atunuu. Ia e whapea fo'i ia le whaatinonga o nisi o ngā duenga. Ia ma a tātou whainga whapisi nisi e lango ai i le lei o le tātou awala. O se tasi o ngā duenga o lo whaawau o le talivai lea i vaisingano. A tonu fo'i o manatua e le tātou watunuu le lolo vaia. O le talawhātai ia pia, ia o le tātou vaisingano o lesi ala vai lea a te tele ti munga. Ia o na whapea lea o na whale tonu le tātou talawhātai ia pia. Ia ma lea ua whaasolo atu ai lava le ngā ruenga o le talivai e anga i atu i uta. Ia mai o tāpenanga uma nei o le tali atu lea i suinga o le tau. Ia mai o se ngā ruenga masalo o le a whaawau pea mo le nei tausanga po le tausanga foi o i luma. E turi loa ai le whaamoe e whaataunu o le ato toanga o le tātou ngā ruenga tele lea.
O nei sa whapena o na whaamaoni ai le kapeneta nisi o whaiunga mo whiriwhiringa o tofinga o nisi o fisa sili o pulenga ia manisi foi o tofinga tāua o le tātou malo. E pei ona silafia o le tātou komisi e pulea i le au whaingaruenga le malo. Sa whaamawai i le amatanga o le masina nei ia le sunga ia ai ono mose sua o le sa avea ma teifono o le tātou komisi. Ua whaiwina nei e le kapeneta le see atu o le awhionga ia lauano vau sa epa o se tasi o komisi na te tau aveina ia le tofi teifono mo le toenga o lana konkalati e whaingaluenga e whaiwina i le masina o ape wila i le tausanga fau o se tofinga tā ua tele le nei mai e tā ua foi le se atu o lauano e tau ave ia le teifono e mawhai o na so ai mawha wau ia le ngaruenga a le tātou komisi e pūlele au whaingaruenga a le malo. O le tātou whalapotonga o whatunga o Samoa o lātou whaatinoa i le au nanga o le whaamunai no toto o le tātou dialysis unit o whaisi na umi o la tala tātou pe 20,000 talu o na whaavai mai o whaapea foi o na toe whaauawina ma whaamaonia e le kapeneta ia mulipola Lose Hazelman e toe tūlai mai e whaululu iai lea whaalapotonga tā ua le tātou malo i le au nanga i le soifua malo loina e tawala atu i le au nanga a le whaalapotonga o whatunga o Samoa ia mo le isi tolu tausanga. O iei pea i lunga o mata upu whaale soifua malo loina ia e au ngā lava o na toe momoli atu pea le au ma le whaamalosi ia ma le whaamanatu fo i le tātou atunuu i le tāua o le whai o tātou tui e pui ai tātou mai le whaamai o le pōbites fuluiba. Mai o le whaamoe o le soifua maloloina e ausia ia le tuiina o se au whainga o le atunuu o le selau tolus fulu wafe o tangata mai le au whainga o le lua selau wafe. O le selau tolus fulu wafe lea o lea o le fua le na o le vaenga o le tātou atunuu ua tatau na whao o iai ia le puipuinga e ala i le tātou tui o lo whaangaso nei. E le o whaitau wina ai i le selau tolus fulu wafe lea ia tangata i sifulu walu tausanga ma lalo ifo ia ma tina maitanga ma tina whailele mai o le iai le whaamoemoe o le tātou soifua maloloina e iai le tui whaapitoa ai mai se mo le au talavou ia mai o lo tālia le ea vanua mai o le nā tui mai bua solo le lei lava le whaangasolonga o le polkalame o le tātou tui puipuia mo le kovite mai i le teimili nei ua tātou o atu i le balus fulu tasi afe ono se lau fits fulu lua tangata ua mawhai o na whaatino le lātou tui mua o le ono fulu fitu pasene lea o le se lau tos fulu afe lea tātou te tuliloa e whaamautino ai le puipuia o le tunu. O i lātou ua whaia o lātou tui lona lua, ua tātou ausia le tos fulu tolu afe, ono se lau ono fulu fitu, e tusa lea ma le luas fulu fitu tesi ma le ono pasene. Ia e peifo i ona tautarangia e le vai aso ua mawai. O lea ua whaangasolo fo'i ia le whainga o tātou tui i ainga taitasi. O se whainga lea sa tātou whaatino o le taimi o le Misela, mai na mai ai
ia se whaataʻitaʻiga lelei i le mawhai o na whaatino se whaamoemoe e tauala atu lea i le o atu o le tātou auaunaga i āina taʻitotasi. Ia, mai avea foʻi lenei avanoa e whaapena ona avatu pea le feʻau e whaamalosi atu i le tātou atunuu e tātou te whaongaina. Ia lenei avanoa ua saunia mo tātou aua e leise tupe le tātou malo o alu i nei tui. O nei tui ua au mai whaamealofa nisi o tātou pāanga. Ia mai o le anganga lava ina ia saunga le mū ia o tātou tangata. Ia tautuana, ia whaongaina lenei avanoa, puipuia oe, ia puipuia malau ainga. A o tatalono ai la i le tūlanga o le whaamai o le COVID. A tonu fo'i o lea ua fofonga fo'i e le mamalu o le tātou atunuu. Ua se atu nei New Zealand i tūlanga wha level 4. E whaapea o na puipui ai New Zealand mai le whaamai o le COVID. Ona ua maua nisi o le atunuu i le whaamai. Le ta ua whaapea o le community spread. Mai i le taimi nei, ua whaia le fuafuanga le malo New Zealand, e la atu i le level 4, mai o te manatu o se la malosi lea ua whaia i le whaiunga a New Zealand. Ina ia whaamauti noa ai fo i le puipuia o lātou tangata anu. O lo whaapea o le a mata i tūina i le vaiaso muamua, o le ani tūlanga e tūlai mai. Ma ua avea fo i lea tūlanga ua tūlai mai New Zealand. Ua whai ai se whiriwhiringa ma se whaiunga fo i le tātou kapeneta. Mō le puipuia o tangata Samoa. O le a whaapea o na tōloa i a tātou waalele e malanga mai i New Zealand. O lo whaapena o na whaafo i mai ei nisi o tātou tangata anuu. Sa whaapena o na whaasoasoa atu i ai awanoa e malanga mai ai. Mai o le aso luas fulu ono au kuso sa fuafua e o mai ai i le waalele lea. Mai o le vā o le lua se lau le tō se lau tangata sa whaapea e awanoa mai i le nā wā. Kai peitai o le mea ua tupu i New Zealand, ma ua manatu ai fo'i le kapeneta, ma whautua ina mai ai fo'i le tātou komiti o lo whengai, ma le ngāruenga o le puipuinga o i tātou i lalo o whaalawelawe whaafuasei. E ao lava o na tātou whaia ia se whaiunga ma se tonu ina ia mauti no ai le malu puipuia fo'i o i tātou i le o mai o le whaamai. E ala lea i le tāu whia o tātou se mara ngā inga ma New Zealand mō le nei taimi. E tōlo pō ai ia tātou waalele e pei fo'i o na whaia i isi taimi. Ia ma le whaamoemoe o le a mawhai o na toe whaauau. Pe atu lai mai e se tūlanga ua mawhai o na fō ia e New Zealand. Ia le toe alia i mai o nisi ua pisia i le whaamai o le COVID. A tonu fo i o le malama le tātou tunuu sa tatala fe malanga inga i le vā o New Zealand, Australia. Ai ina ua tūlai mai fo i le si i lunga o le pisia o tangata Australia. Ia ua whaapena ai fo i o na tāwhia fo i te malanga inga. O lea fo i ua maua o se tasi fo i o tātou uso a malo o le atu kuki. Tele a lātou waalele ua whaila lātou whengainga ma New Zealand. Whaafhaingofia ai o na whemalanga ai le vā New Zealand ma le atu kuki. O lea fo i ua whaila lātou whaiunga. E te tau o na tāwhia waalele ma whemalanga inga mō le nei taimi. O te loa whaingata fo i ia i lātou ua lewa o na tāpena ia ma whaatalitali a wanoa e toi fo i mai e le tunu.
ia fai fo'i na au ainga o lo tātua i atu. Ia ai o te manatu e te tau o na tātou i oe whātasi o le pui puia lava pitosili mo i tātou ia o le tau fia leo fe malanga i ngā mapui pui ai o tātou tua oi i o le whainga lava lea pito saunga le mu o le lava na amata mai ai e fuafuanga le tātou malo talu o na tula i mai ia le wha mai lea o le COVID-19. Ia o na wha i o tuai lea o se whaalinga i le tūlanga fo i lea ua amata lava o na whai tala noanga i le wā o le tātou malo ma le malo New Zealand i le mawhai o na tatala o awa noa tātou te malanga i ai. Ai maise le malanga atu o tangata Samoa i New Zealand. Ua amata la nei whaataltala noanga ma o lo o ave le wha mua mo ngase o lo fia ave atu i New Zealand mai o le foi na whaasirisila atu le vai aso ua tuanai. Ua toe tatala le tātou por kalame o le ave o tātou ngase i New Zealand i lalo le fisosoani al tātou malo ia whaapea foi na fisosoani al malo New Zealand. O lesi vasenga o tangata e malanga atu i New Zealand o le vaenga lea o le RSE o e ngā lulue whaavai taimi. Mai o le aia inga lea e talanoina o le malanga atu o e ngase ma le malanga atu o e ngā lulue whaavai taimi e au noa ma le whaanofo e sea i le taunu watu i New Zealand. Ai o te manatu ona o le nei taimi ua toe tūlai mai i le pisi o le whaamai i New Zealand. Ai longa o le amawhai o na whaatino le nātu langa i se taimi vave e ui o le lava ua ave a tātou ngase i nei taimi. Ai o le talanoanga ia o le ua whaawau ma o le a whaawau pea e baai le taimi e tala whengai o na mawhai o na whaatino ai. Ia ma whaamalia ina fo ia ai inga e whai fo i o le itu o le malo New Zealand. Ia ai whaapena fo ia mana onga o le tātou fo i malo. Ia o se o nai whaaringa pupuu ia mo le silafia e le atunuu nisi o whaai unga a le kapeneta. Ia manisi fo i o ngā ioinga ia mga luenga whaatino a le tātou malo i le nei vai aso. Ia manu ia tele ia le tātou atunuu. Ia i le tātou wanga ia tu fo i le whaai unga o le nei vai aso.